Дыгургомы бӕрзонд хӕхты хъӕбысы ӕрбынат кодта комы рагондӕр хъӕутӕй иу Задӕлеск. Йӕ алыварс фенӕн ис амӕй-ай рӕсугъддӕр ӕрдзон нывтӕ, бӕзджын тархъӕдтӕ, нывыфтыд айнӕг къӕдзӕхтӕ, дидинӕгджын уӕлхох быдыртӕ. Ам рог сыгъдӕг дымгӕ ӕмӕ алы кӕрдӕджыты кӕлӕнгӕнӕг тӕф лӕджы удмӕ бауадзынц уӕларвон тых ӕмӕ царды фидар ныфс. Уымӕй уӕлдай ацы хӕхбӕстӕ канд рӕсугъд бынат нӕу, фӕлӕ у табуйаг дзуарджын бӕстӕ. Уӕларвон фарн ӕмӕ фыдӕлты намыс кӕм баиу сты, ахӕм арфӕгонд зӕхх. Рагон хъӕуы ном абон зындгонд у фыццаджыдӕр таурӕгъон Задалесчы Нанайы фӕрцы. Аланты сывӕллӕтты чи фервӕзын кодта, уыцы хъӕбатыр уӕздан ӕмӕ рӕсугъд сылгоймаджы номыл хъӕуы арӕзт ӕрцыд хӕдзар-музей. Монголтӕ ма татари ӕфсӕдтӕ Темури къулух кай ку райдӕдта Аланти иссубур кӕнӕн, зӕгъгӕ, ма сӕ фесафӕн. Гъеуӕд ма силгоймаг нана ке худтан Задӕлески нана, Текъойти нана, е сувӕллӕнттӕбӕл ӕхе хъӕбӕр Архайдта хъӕбӕр ӕма сӕ цӕмӕй фӕййервӕзун кӕнӕн, цӕмӕй ма сӕ скъуддзаг уа аланти кӕрон хеуой туххӕй. Ма сӕ мӕнӕ худта дӕнтти сӕрти гъӕдтӕбӕл, ӕфцгутӕбӕл. Ма сӕ дала моргелагӕтмӕ ӕрбахудта херонӕй мах хеуон хонӕн моргелагӕтсӕгӕ. Еуми еу къуар бони фӕцӕнцӕ, еудта Цӕмӕн ами махӕй ракастӕй, ракӕсиуонцӕ ечирдӕмӕ, ма сӕ лӕг фӕйдта, мӕнӕ мах муггагӕй лӕг. Ма загъта, ссудӕй гъӕумӕ, ма радзурдта зӕронд лӕгтӕн. Ами силгоймӕгтӕн Еуеми, дан, ес силгоймаг берӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ. Ма еуеми разел-базел кӕнунцӕ лӕгӕти рази. Ма сӕмӕ хеуӕттӕ цубуртӕй дзорун. Ма сӕмӕ хеуӕттӕ рацудӕнцӕ къаремӕй. Ниццудӕнцӕ айдагъ текъойтӕ, фал ма сеуӕттӕ муггӕгтӕ дӕр никкидӕр адтӕй Цагъатӕ, Гмаонтӕ, Халистӕ, Андретӕ. Етӕ раздӕр цардӕнцӕ ами. Мах муггаги фӕсте. Ма сӕ исхудтонцӕ ардӕмӕ ма сӕ байуазӕг кодтонцӕ. Ма син хӕдзарӕ кӕнун хеудта сӕ фиццаг рӕстӕги бӕнтти, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хӕдзӕрттӕбӕл байурстонцӕ, ма уой фӕсте ба загътонцӕ, баунаффӕ кодтонцӕ гъӕуи цӕрӕг адӕн ка адтӕй, етӕ зӕронд лӕгтӕ, зӕронд уоситӕ еумӕ баунаффӕ кодтонцӕ ма син искӕнӕн хӕдзарӕ, зӕгъӕ, ма син мӕнӕ херун хачи хӕдзарӕ искодтонцӕ. Ацы хӕхбӕстӕ фӕрнджын бынат кӕй у, ууыл дзурӕг сты, йемӕ цы бирӕ таурӕгътӕ баст ис, уыдон. Сӕ иу дзуры Задӕлесчы бакомкоммӕ, Дыгургомы сӕйраг фӕндагмӕ хӕстӕгдӕр къӕдзӕхы фаст ӕмӕ лӕгӕты тыххӕй. Раджы кӕддӕр, дам, цӕхх тынг кадавар уыди ӕмӕ лӕгты дзуарӕн Хӕресы иу хохы цъасы уыд цӕхкъахӕнтӕ ӕмӕ сӕ уым хъахъхъӕдта йӕ фыртимӕ. Быдырзӕд хъавыд уыцы цӕххытӕ радавын ӕмӕ йӕ къухы ницы фтыд. Уӕд иу бон лӕгты дзуар сфӕнд кодта балцы цӕуын ӕмӕ йӕ фыртӕн бафӕдзӕхста, цӕмӕй змӕлӕг ма уадза цӕхкъахӕнтӕм фӕндагыл. Цӕхкъахӕнтӕ лӕппуйы вджид баззадысты, уый быдыры зӕд куы базыдта, уӕд егары хуызы бацыд, Хӕресмӕ бауад ӕмӕ дзы цӕхх рахаста. Уалынмӕ балцӕй ӕрыздӕхт лӕгты дзуар ӕмӕ фӕрсы лӕппуйы, фӕндагыл цӕуӕг федта ӕви нӕ. Лӕппу йын загъта, фӕндагыл ацыд ӕрмӕст иу егар куыдз. Лӕгты дзуар уайтагъд хъуыддаг бамбӕрста ӕмӕ фат фехста быдыры зӕды фӕстӕ. Фат дзуарыл нӕ сымбӕлд, фӕлӕ йӕ зынг стъӕлфӕнтӕй сывзӕрдысты ӕхсӕуы цуры кӕрдо бӕлӕстӕ. Задӕлесы цур дыккаг фат суагъта ӕмӕ уый стъӕлфӕнтӕй сӕвзӕрд моргы хъӕд. Нал аййӕфта лӕгты дзуар къӕрныхы, йӕ маст нал баурӕдта, афтӕмӕй йӕ разы цы айнӕг къӕдзӕх фӕци, уый фыццаг кардӕй ӕрриуыгъта, стӕй йӕ арцӕй барӕхуыста. Карды цӕфӕй къӕдзӕх афасти, арцы рӕхуыстӕй та дзы лӕгӕт баззад. Уыдон абон дӕр бӕрӕгӕй зынынц уыцы ран. Афтӕ дзуры таурӕгъ. Иннӕ таурӕгъ та баст у зындгонд Седанты мӕсыгимӕ. Седанатӕ адтӕнцӕ мадӕ ма фидӕ ма авдӕн сувӕри ма ӕртӕ хуӕри. Ӕма цардӕнцӕ мӕсуги. Цагъайраги догӕ адтӕй. Перс тухтӕнцӕ аланти хӕццӕ. Перс. Ма фӕттухтӕнцӕ удта еу еу отряд ба сӕхӕрдӕмӕ Дигоргоммӕ ӕрбайервазтӕй. Ма Седанати мӕсугкай уой бал ӕртеголӕнцӕ мӕсугбӕл. Ма авдӕн сувӕри ма ӕртӕ хуӕри. Е ма сӕхе нӕ лӕвардтонцӕ цагъари уонӕмӕ. Е ма сӕбӕл ӕртеголӕнцӕ ма загътонцӕ, ӕдонугтӕ исуодзӕнцӕ ӕнӕхуӕргӕ дӕр. Ма лӕудтӕнцӕ сӕбӕл кургом. Ма дон син ку нӕ уа хуӕруйнаг, уӕд сӕхе ратдзӕнцӕ, ратдзӕнцӕ, сӕхе ратдзӕнцӕ. Е ма ӕртӕ хуӕри син адтӕй ӕма ӕртӕ хуӕри донмӕ рацӕуонцӕ сауӕдонӕмӕ, ма дон фӕххӕссиуонцӕ, ма еу хатт ба сӕ нигъгъуди кодтонцӕ ма сӕ ниййахӕстонцӕ. Ма мӕсугмӕ нин над бамонетӕ, зӕгъгӕ, ма не саразионцӕ. Ма сӕ удта рамардтонцӕ. Сӕхуӕдтӕ ба къӕбури бунмӕ рандӕнцӕ ӕхсӕвеуат кӕнунмӕ. Е ма ӕхсӕвӕ уӕхӕн уарун лӕгъуз рӕстӕг ӕркодта, е ма сӕбӕл хонх ракалдӕй ма хонхи буни фӕцӕнцӕ. Сӕумӕ ба ракастӕнцӕ ма си некебал адтӕй се знӕгтӕй. Ӕртӕ хуӕри мард ӕрцудӕнцӕ. Ма син удта искъахтонцӕ чиртитӕ ма сӕ байвардтонцӕ ма син чиртдзӕвӕнтӕ ниссагътонцӕ. Абон дӕр еци ӕртӕ чиртдзӕвӕни финст дӕр сӕбӕл нӕййес, еутемӕй хъелӕй лӕуунцӕ. Иннӕ зындгонд цымыдисаг бынат у незаманты амад ӕмбисонды рӕсугъд Рӕфты мӕсыг. Уый ис Дигори зӕды кувӕндон лӕгӕтӕй чысыл уӕлдӕр. Зӕххӕй 70 метры уӕлдӕр ис ацы фидар лӕгӕт. Профессор Дзагуырты Хъуыбадыйы хъуыдымӕ гӕсгӕ у Нарты заманимӕ баст. Хоны йӕ сайнӕг ӕлдар йӕ чызгӕн кӕй сарӕзта, уыцы фидар. Рагон таурӕгъмӕ гӕсгӕ та фидар у Хуры чызг Агуындӕйы мӕсыг. Рӕфты мӕсыг та йӕ адӕм уымӕн схуыдтой, ӕмӕ раст сихорафон, дыгуронау рӕфты афон, уыцы фидары урс къултыл сымбӕлынц хуры тынтӕ, ӕмӕ уӕд дардмӕ цӕхӕртӕ калгӕ разыны айнӕг къӕдзӕхы фахсӕй ацы ӕмбисонды рӕсугъд фидар мӕсыг. Бон иннӕ афонты та йӕ лӕджы цӕст зынтӕй рцахсы бӕрзонд хохы уӕлцъарыл. Диссаг уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ амайджытӕ. Куыд сын бантыст ахӕм бӕрзӕнды афтӕ аив самайын мӕсыджы лӕгъз къултӕ? Абон ӕм сӕ бон у схизын ӕрмӕст дӕсны альпинисттӕн. Уыдон куыд дзурынц, афтӕмӕй фидар кӕддӕр уыдис цӕрӕн бынат. Мидӕгӕй дзы ссардтой цӕлгӕнӕн дӕр. Уӕдӕ незамантӕй абонмӕ Комы цӕрӕг адӕм Хуыцау ӕмӕ лӕгты дзуармӕ кӕм кувынц, уыцы рагон сыгъдӕг куывддон бынат дӕр ис ацы нывджын къӕдзӕхы фахсыл, Задӕлесчы хъӕуы бакомкоммӕ. Уый у Дыгургомы кадджындӕр дзуӕрттӕй иу Дигорийы зӕды кувӕндон лӕгӕт. Ацы кувӕндони равзурст бастӕй Тъӕпӕн Дигори ӕрцӕрӕг раздӕр нӕ рагфидтӕлти ӕрцӕрӕг Астантӕ ке худтонцӕ, уони хестӕр Астани хӕццӕ. Уоми мӕсугӕй кӕсгӕй еу хатт фӕййидта изӕд ратахтӕй Дигоргоми. Ма ач фалдзостӕмӕ ӕрбатахтӕй, мӕнӕ ач ковӕндони размӕ. Та дуккаг хатт ку фӕййидта Астан къӕдзӕхи мӕсугӕй кӕсгӕй, уӕд зӕгъгӕ бабӕргӕй кӕнон, зӕгъгӕ, Ну, тауӕрхъи уотӕ фегъустон тауӕрӕхъмӕ гӕсгӕ. Ема ӕрбацудӕй изӕдбадӕни зӕгӕндӕмӕ ку рзилдӕй, ӕ фалдзостӕ, уӕд мӕн ачи лӕгӕтмӕ бафтудӕй медӕмӕ. Ма си фӕййидта. Рӕхис уӕларти рӕхис майбӕл агӕ. Ма си согтӕ дӕр хъӕццуд фӕрстӕ. Ма уӕд расагъӕс кодта ма уӕд загъта, хай уодзӕй нӕ ковӕндонӕ, зӕгъгӕ, ма уӕд ӕй ардӕмӕ исковӕндонӕй. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый фӕзынд суанг палеолиты заманы ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ у куывддон бынат. Ничи зоны, цал мин азы рацыд уӕдӕй абонмӕ, фӕлӕ кувӕндоны мидӕг фӕрсырдӕм цы арф скъуыдтӕ ацыд, уырдӕм рагзамантӕй фӕстӕмӕ калдтой кусӕртты сӕрыкъуыдыртӕ, куы-иу бабирӕ сты, уӕд. Ӕмӕ уыдон сӕ фырзӕрондӕй ныммур сты, ӕмӕ куыд сбӕрӕг кодтой ахуыргӕндтӕ, афтӕмӕй сыл цӕуы ӕппынкъаддӕр 5000 азы. Диссаг у, ам цы бирӕ саджы сыкъатӕ ис, уый. Саджы сыкъатӕй уӕлдай ма дзы ссӕдзӕм ӕнусы онг уыдис домбайы сӕрыкъуыдыртӕ дӕр. Домбайтӕ ацы хӕхбӕсты кӕддӕр кӕй цардысты, ууыл дзурӕг у Задалескмӕ хӕстӕг ададжы ном Домбайтӕ. Дигори изӕды лӕгӕт ма раздӕр хуыдтой Олисайдоны лӕгӕт дӕр. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ кӕддӕр Хӕнӕзы цардис ӕмбисонды арӕхстджын цуанон Олисайдон. Уый, дам-иу сагты фатӕй не хста, фӕлӕ, дам-иу сӕ фӕрыста тӕхгӕ-тӕхын баййафын, ӕрцахсын ӕмӕ сӕ нывондӕн ӕрбакӕнын Дигорийы зӕды лӕгӕтмӕ. Сӕ фыдызгъӕлтӕ, дам-иу мӕгуыртыл байуӕрста. Рагон таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй Дигорийы зӕды кувӕндон лӕгӕты уыд уӕларвӕй ӕрцӕугӕ уӕззау рӕхыс. Уый уыд ауыгъд лӕгӕты астӕу, ӕмӕ, дам-иу дзуары номыл лӕг цы кусарт акодта, уый-иу лӕгты дзуар сыгъдӕгыл куы банымадта, уӕд-иу рӕхыс йӕхи ӕгъдауӕй дӕлдӕр ӕрцыд ӕмӕ йыл лӕгӕн йӕ бон уыд аг кувӕггаг фыдызгъӕлимӕ фысыммӕ бавӕрын. Кӕд ӕмӕ лӕджы куывд дзуар цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ иста, уӕд-иу рӕхыс уӕлӕмӕ цармӕ ссыдис ӕмӕ йӕ уыцы лӕгӕн йӕхицӕн ӕрисын нал фӕччыд. Баззад ма ахӕм таурӕгъ дӕр. Дыгургоммӕ сахы фсӕдтӕ куы рбацыдысты, уӕд, дам, схызтысты ацы куывддон лӕгӕтмӕ ӕмӕ рахастой уырдыгӕй табуйаг рӕхыс. Ӕхсӕвиуат кӕнынмӕ, дам, баззадысты Дигорийы зӕд кӕм ис, уый къӕдзӕхрӕбын. Нӕ, дам, сын ныббарста дзуар сӕ хъӕддаг митӕ, ӕмӕ уыцы хсӕв къӕдзӕх рафӕлдӕхт ӕмӕ йӕ быны сахы фсады фӕкодта. Рӕхысы та, дам, адӕм бафснайдтой уыцы ӕвирхъау хабары фӕстӕ доны фарсы зӕппӕдзтӕй кӕцыдӕры. Абон дӕр Задӕлесчы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй архайынц ӕххӕст кӕнын сӕ фыдӕлты рагон кувыны гъдӕуттӕ Дигорийы зӕды бӕрӕгбоны рӕстӕг. Алли анз дӕр нин акувд кӕнунцӕ, ӕрбацӕунцӕ, нивонд дӕр хӕссунцӕ. Ма уотӕ адтӕй, кезугай кодтонцӕ нивонд. Ма нивонди ку сбӕрӕг уидӕ, ке бӕрӕгбон уодзӕй, ка кӕндзӕй бӕрӕгбон анзи медӕгӕ, уӕд галбӕл, ӕхъурбӕл бабӕттидӕ къӕбӕл. Ма уӕд ечи нивонд гал а игуӕрдӕнӕй дӕр даже ма ӕ хумӕмӕ ку бацӕуидӕ, хуари хумӕмӕ, уӕддӕр ин неке здахта. Еуӕхӕн кадгин адтӕй аци Джиуӕр, аци Дигори зӕди бӕрӕгбон ма ӕ нивонд. Ма уомӕ гӕсгӕ ку рбакӕнонцӕ уже абони, уӕд ӕй мӕнӕ мӕхе фалдзос нивгӕрдионцӕ, ток рауадзионцӕ, ма ин ӕ хъурбӕл къӕбӕл барайхалионцӕ. Ма еуӕй-еуетӕбӕл финсгӕ дӕр никкӕнунцӕ, ка зудта финсун, е. Хеуӕттӕ рӕсугъди самайунцӕ ма медӕгӕй ковӕндони рамиунджунцӕ. Ма сӕ уӕртӕ нур дӕр сӕдӕгӕйттӕнцӕ еци къӕбӕлтӕ. И кусӕмӕ кӕсайун. Рагон 100 анземӕй фулдӕр кӕбӕлдзӕй 200. Еуӕхӕн къӕбӕлтӕ се нур дӕр айвӕрдӕнцӕ ковӕндони рази. Ма ин та вот агъазгӕнӕг кай Москова, хуӕздӕр ка бакова бон, еу цалдӕр монтӕн берӕ. Нывонд галтӕй уӕлдай ма кусӕрттӕгтимӕ ӕмбӕлы ӕрбацӕуын Дигори зӕнты кувӕндонмӕ. Афӕдзы дӕргъы лӕппу кӕмӕн райгуырд, чындз чи рхаста ӕмӕ ӕфсадӕй чи рыздӕхт, уыдонӕн. Дзуары ӕргом ӕххуысы тыххӕй Задӕлесчы цӕрджытӕ дзурынц абон дӕр бирӕ диссаджы хабӕрттӕ. Кӕйдӕр йӕ зӕрдӕбын куывд фервӕзын кӕны карз низӕй, кӕмӕндӕр куывды фӕстӕ райгуыры лӕппу, ӕмӕ уӕд ардӕм иннӕ аз кусартимӕ ӕрбацӕуынц бузныг зӕгъынмӕ ӕмӕ сӕ номыл лӕвӕрттӕ ӕрбахӕссынц лӕгӕтмӕ. Цауӕн табот, сау Ма берӕ хуарздзийнӕдтӕ ма хеумӕ хайи куднӕ еугурдӕр хани бадавлат. Хая бади горджити кувдӕй чиргъесӕн чиргъайсун зӕгӕ федтӕлтӕй ута байзадӕй ма мӕнӕ хуасӕ кӕрдун райдайӕн зӕгӕ ма хеуӕй исхудтонцӕ чиргъесӕни кувд. Ма чи чиргъак райсӕн, еумӕй ба чи теллаг ӕрӕмбурд кӕн, етӕ ба нӕ кувдтити куд багъӕунцӕ, кизгӕрвистити, киндзӕхонтити еу хани бадавлат. Башкерге официактара бӕрзонддӕр кадгиндӕр изӕд. Ма федтӕлтӕй хачи бони уӕнгӕ сугъдӕг сугъзӕрийнӕ базургин Вашкерге, кӕмӕн байагъаз кодта, еу махтӕрӕн балкудӕн хеч хуаджи нӕдӕхсайу саккаг. Изӕд бунӕттӕй, изӕд бадӕн бунӕттӕй мӕнӕ хачи бунатмӕ цӕхӕн кӕрзхӕрдӕмӕ лӕгъуз нади, уӕхӕн некӕми ес. Фалӕ Вашкерге фарс даруй ӕвӕццӕгӕн ма али бӕлццон дӕр, али ковӕг дӕр, али арфӕгӕнӕг дӕр. Уарзон куфтитӕ фӕккӕнгӕй хӕдзарӕ бийнонтӕбӕл сӕрӕгасӕй дзагармӕй зӕрдӕрохсӕй сӕмбӕлуй. Ма идарддӕр царди медӕгӕ дӕр Уасгерги хуарзӕнхӕй бӕлццонӕй бунӕттонӕй фӕндаг кӕнуй. Хайгин кодӕн хеч хуарзийнадӕ Таурӕгътӕм гӕсгӕ, бӕрӕгбоны рӕстӕг уӕларвон цӕрджытӕ фӕбадынц сыгъзӕрин къӕлӕтджынтыл ӕмӕ фӕкӕнынц тӕрхӕттӕ сӕ кувӕг адӕмы царды фадӕттыл. Февзарынц рӕстыты зылынтӕй, фӕуарынц сыл алыхуызон амӕндтӕ, фӕкӕнынц сын арфӕтӕ. Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбӕхстис ирон адӕмы рагон бӕрӕгбӕтты ӕмӕ уыдон раргом кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕнын мах хъуамӕ нымайӕм нӕ кадджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр хӕсыл. Фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, афтӕ амоны ирон ӕмбисонд, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ирон адӕмы алӕмӕты фарны ӕгъдау арф уидӕгтӕ ауадзой нӕ ног ӕмӕ ног фӕлтӕрты зӕрдӕты, цӕмӕй сбӕрӕг уа ӕцӕгдзинад нӕ рагон Иры истори ӕмӕ цымыдисаг фӕндӕгты тыххӕй, цӕмӕй ногӕй цӕхӕртӕ скалой нӕ фыдӕлты домбай къухӕй амад дзуӕрттӕ ӕмӕ галуантӕ, цӕмӕй раздӕхой нӕ рагон уадӕнгӕрзтӕ ӕмӕ алӕмӕты аивад, цӕмӕй ӕргом кӕнын байдайой нӕ фыдӕлты сусӕг зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй ногӕй ссудза цардард нӕ Иры табуйаг хӕхбӕсты.